Бихансыл үйрәгри әйгетегер үләләбет, тыхынчы 1907 сыллаққа Владимир Ильич Ленин сүз саха мәтәлінен білетеммет, Российская Федерация онна Саха Республикетін үйрәгридің туйгуна, учуталлар учуталлара, Российская Федерация онна Саха Республикетін үйрәгридің бачоттақ үләхеті бетерәне. Томполуғын сахыл негелеген бачоттақ олықтығы Анна Петровна Булдакованы күн сірін көрбіт күнінен, ағуын састағы білеуінен, әсіріқтіріттен етейдік істіңнік үйірін көтін долгуян тұран әғірделілер таптыр жана. Бігі маңдық әжейдәқ бітінен кейін тұттапыт, мақтал тылларын әтәбет. Бігі бары сетихілер бет, ән өтуі ейдің түміге болар. Күндік ебітігер бағарабыт жеген жәбдіп дұру бұяны, бұл ғұрыйбат әрәлләғ сананы, күрдір дені білінмәкке, тапталлақ оғылырың, сенлерің орталырғар, саяға сығынларығар оғыттанан, үйірі көті, үті сығынғынан, сыжайы сұрыттен, үйеләғ істің тұрлары әтәлілер оғылыры сенлері онына бір күтір әбіттірі. Күнкі бей иелерін әйіға сәбәлерін ұсалдан ұлығын бәриен хелегін бочуатта олықтығы муниципалны сұлыспа бетеріне Россия Республике жаңы ұсалдан ұлыстарын ұсыран бестебәлерін лауреаты дипломана Марта Семеновна Томскаяны сәттуын 5 саан толбы дүбілөйді күнінен іс сүрәқтеріттен әғарделілер онна бұқырды кәтелілер. Ытык мааны кехибитигер багарабыт чеген чепдик дурубияны тетимгине ыктыбакка оголорун сиендерин ситийлеринен тиеттен уһуннук жоллокту кулорургор. Эн олокко күйүстэк тардыгынан сүрөгөн сылаһын иңерен арас кере искинен бийеге колубур була турургор. Күндү кехибит келер кемин керенер үксеттен үтүнөрө тос койдун. Бийеге игин олус күйүскө таптыбы диен олус үйөрөн долгуян туран этеллер уолаттара кыыга кийиттере күтүете сиендере. Үйе билүү үйдүгей нехилегин бачоттаак олоктоого күн сиригер саамай чугас күндү кехилерин, күн күбей ийелерин, эйагас эбелерин, кос эбелерин, Феврония Григорьевна Чаросованы Сеттуын 5 саан толбы жоро күнүнен истиңлик агардылыйлар, күн сирин бары керетин кинеке аныыллар. 5 огону ихирак ийинен ийден, барыбыдын атакпытыгар туруртан, кихи караңор буккар, барга мактал тылларын анаан туран, оголорун жолдорунан тулаланан, ытчаттын капталларгар далбарданан, сеттерин сетихилеринен сенеленен, кыржыга кайтар бакка, өссү да огоннук олор ден алгыспытын аныбыт. Бары әйеген таптыбыт, ақтабыт, онна күске дө күске сылыбыт келлер тапталы мақталы кытта. Оғылыры сеннері, қос сеннері күтөттірі. Әрекезді үйрей әттен күтілар, о кері дасана сүрәқтер ұқтар. Мен көте құрдық бұн кейін атып қаннан үй, мен ерім тойы бұн күйректе қайтан үй. Доро бо күреге тойып тұды жичағым, Құпақта түрәқтер тәліңе ғирәғым. Күн күнін аннигар, алама сақтыны ай.
Taptalah baltıların iyetin ciddirin yürenetçiler bilinilere beliyene ılbıt Sakar Üspülüketin yüreğiditin tuyguna Orohutağı Konstantin Spiridonovich Çireyev adınan Nurot Pedagogikatın kinin direktere Raisa Alekseyevna Vasilyevanı Kulun tutar mağnegi künüger altın saan tolbu tübülüydeğ kününen istinlik eğerdelen Bağa sana bastığınan yıllar. En sakın urotun üyelerge münnubu töbügeler bir derin mındır oloqtorunan biger gemmet üyerekterin, mudarastarın, oloqqa körüylerin, oğunu itige, oputların törüpükke terdiğe, sakalı tığına, tılga itige, oloqqa bilemnek buluğa semek kılakın kellere sıcargınan kiyen tuttabıd. Этнопедагог Россия Айымнилах Педагогикатын Академиятын Академигі Константин Спиридонович Чиряев терен қалыр бұдбай Истутуллах музейін материалларын туғаныны, кенедияларын сырдатан, кәпсен, рас тәрәхіні ұйытан, жон мақталын ұлағын. Этнопедагогика қылағын үлетін салған үйреппі түгі сүрен әтчілергет, Uçutal idetin bağılan sitihiliyak tükleli sırcalları gar, sitihileri gar en semey kılatik iller bitin. Norod pedagogikatın öbüge derin siliste hüyelerge musput muğdarağın, oloqqa üyörüyeğen körüytün, ülağa culuğurun, tuluğurun, baytılın, üyörüyeğen targatıyga, tuhanıyga, ıççakka, ingerige aksabat ülağar sitihileri çegen durubyanı bağarabıd. Эйеха ухун жоллох олугу багарабыт сырлатчы сыллыбыт сыластык кухабыт диэн тапталла кейлерге ретеллер бирге төрөбүт эжийдере убайдара оготун жээкергеттере кинилер оголоро сиендере. Таптыр күндү агаларын эйегас эхелерин нагабыгын ойбан багылаябыгы эс сүрактан итийдик истинник агарделилер жоро күнүнөн. Өрүй бар жоңгор кагамнылах, Kurutun yüre kötü, sübe ama, güz kümü bolargar mahtal büt numara soğ. Bastın sanan barğara, sargılağ sanan salalla, kere sanan keskillene, ıra sanan tuğla turuqtun. Çirgil titi, çegin darubiyane, jolloğ, bay, bayılıyat oluğu bağıra büt. Güzke kuluğa büt, sıvılıya bütten, es sürahten, jiyergen ağa bağılıgar eteller. Kergene, oğuları, kimde, onna, sene. Müzik